Aka kanya tuvugana, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abaturage baho bamaze kwitorera perezida wabo wa 47. Ni perezida Donald J. Trump yavuye mu ishyaka ry'abarepublike, aho iri shyaka ry'abarepublike ryari rihanganye n'ishyaka ry'abademokarate ku mukandida wabo Madame Kamala Harris. Ishyaka ry'abarepublike ryatsindiye ku majwi 51 ndetse n'ibice 5, mu gihe iry'abademokarate ryo ryagize amajwi 47 n'ibice 5. Donald J. Trump akimara kumenya ko yegukanye intsinzi, hari icyo yahise atangaza. Ibyo n'ibindi byinshi byaranze aya matora nibyo tuje kubanyuriramo uko byagenze. Si ibyo kuza kandi turaza kwerekera no muri Israel, babwira amakuru ahari avuga ko Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu yirukanye Minisitiri w'Ingabo zaho. Twumve n'icyabiteye muri make. Ku rundi ruhande kandi Ukraine ikimara kumva amakuru ko muri Amerika batoye Donald J. Trump, amarira ni yose kuri Perezida Vladimir Zeleskey. Ikaze, ibyo n'ibindi byose nibyo tugiye kuganira. Mbahaye ikaze. Njye muri kumva nitwa Ishimwe Julie, naho YouTube channel yo ni Ish Julie Official. Ndabashimiye, mbwira buri umwe wese kugira ngo dukomeze, banza urebe munsi urebe ko amaze gukora subscribe niba ari ubwa mbere usuye YouTube channel, ndetse nawe wajya gudukurikira ariko utarakora subscribe. Bahaye ikaze. Izi nkuru rero zikomeye cyane rwose, reka tuzanzikire muri Amerika, aho rwose Donald J. Trump rwose yatsindiye kuyobora iki gihugu cya mbere navuga ko ari mu isi, haba mu bukungu, mu bya gisirikare ndetse n'ibindi byinshi. Ibihugu byinshi bikimara kumenya iby'iyi nkuru, ubutumwa bwatangiye kwisukiranya, haba ku mbuga nka Twitter ndetse Instagram n'ibindi, biha congratulation Perezida Donald J. Trump w'ishyaka ry'abarepublike. Donald J. Trump nk'uko azwiho kutaniganwa n'ijambo, rwose akimara kumenya ibyo kwegukana intsinzi bye, yahise ajya mu kiganiro live asangiza abantu benshi imbamutima ze. Nk'ubu Donald J. Trump yavuze ko aje guhindura ibintu byari byarazambye byinshi mu gihugu cya Amerika, harimo nk'ikibazo cy'abimukira, icy'ubukungu ndetse n'ibindi byinshi. Si ibyo gusa, kuko Donald J. Trump yahereyeho ashimira buri umwe wese muri Amerika yagize uruhare rwo kumushyigikira, haba abayobozi b'ishyaka ry'abarepublike ndetse n'abandi bantu bose babashije rwose kumwereka ko bari kumwe mu rugendo rwo kwiyamamaza. Donald J. Trump yahereyeho avuga ko rwose nubwo bamurashe cyangwa se bashakaga kumubuza cyangwa kumuca intege mu rugendo rwo kwiyamamaza, yavuze ko rwose bitamuciye intege, yakomeje agahangana. Iyi nkuru tuyiveho ariko twerekeze ku yindi bisa naho bifitanye isano, kwa Vladimir Zeleskey. Vladimir Zeleskey, perezida w'igihugu cya Ukraine, ari mu bwoba bwinshi. Afite ubwoba bw'uko Perezida Donald J. Trump ubu yatorewe kuba perezida w'igihugu cya Amerika, nkaho Perezida Donald J. Trump yivugiye ko Abanyamerika nibaramuka bamuhaye icyizere bakamutora, amasaha 24 azajya gushira intambara iri guhuza Uburusiya na Ukraine rwose yarangiye. Ndetse igiteye ubwoba cyane ndetse cyanashavuje Ukraine ni uko Donald J. Trump ubwe yivugiye ko atumva neza uburyo amafaranga y'Abanyamerika umunsi ku munsi ajya mu gihugu cya Ukraine, kandi nyamara hari ibintu byinshi nabo bagakwiye gukemura mu gihugu cyabo.
Si ibi gusa kandi Perezida Donald J. Trump yavuze ko ibihugu biri mu muryango w'ubutabarane NATO cyangwa se OTAN nabyo bigomba kongera amafaranga bitera inkunga uyu muryango, bakareka kuvunisha Amerika, cyangwa se bitaba ibyo Amerika ikava muri uyu muryango. Ibi byose n'ibindi nibyo byatumye amaso yose y'isi yerekeje kuri uyu mugabo Donald J. Trump. Bimeze uko kandi igihugu cya Ukraine kibaza imibereho yacyo mu ntambara kirimo guhangana n'igihugu cy'Uburusiya, mu gihe byari bimaze iminsi bivugwa rwose abategetsi b'igihugu cya Ukraine bataka ko nta musada bafite, ndetse bavuga ko rwose igihugu cy'Uburusiya gikomeje kwigira imbere mu mpande zose aho imirwano iri kubera. Reka iyi ngingo tube tuyirekeye aha, ahubwo amaso yacu yose tuyerekeze mu burasirazuba bwo hagati, aho ni kwa Benjamin Netanyahu, umuyobozi usumba abandi mu gihugu cya Israel. Tukiri aha kandi reka nongere mfate umwanya nshimire buri umwe wese wamaze gukora subscribe. Ni ukuri pe, ni ibintu by'ingenzi. Mbwira nawe utarakora subscribe, kureba hasi ahantu handitse subscribe ugakoraho rwose, tukazajya tubana umunsi ku munsi. Ni ishimwe rikomeye cyane. Reka dukomeze n'ibyo muri Israel kwa Benjamin Netanyahu. Nk'ubu amakuru ahari bivugwa ko rwose bidashidikanywaho byamaze kwemeza ko perezida cyangwa se umuyobozi usumba abandi muri Israel Benjamin Netanyahu yirukanye minisitiri w'ingabo w'iki gihugu. Ibinyamakuru byinshi bivuga ko imva n'imvano y'ibi ari uko ingabo za Israel ziri kugaragaza intege nke aho ziri kurwana hose. Nk'ubu nk'umutwe wa Hezbollah umaze iminsi wica abaturage ba Israel, urasa amatoni y'amarokete ndetse n'ibindi bisasu mu gihugu cya Israel. Ibi byose abahanga bavuga ko ari byo Benjamin Netanyahu yahoye uyu muyobozi cyangwa se minisitiri w'ingabo w'igihugu cya Israel. Shimiye buri umwe wese twabanye muri iki kiganiro, asantene sana. Imana rwose iguha umugisha. Ariko nanone soza nakibaza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabonye Perezida Donald J. Trump. Uwo muperezida akaba yarivugiye ko umunsi yagiye muri White House rwose intambara iri guhuza Uburusiya na Ukraine hazashira amasaha 24 yarangiye. Ese ibi nibyo? Ese we watanga ikihe gitekerezo? Duhurire muri comment. Yari ishijiriye official, ndabakunda cyane. Hasta la vista.